Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kita kembali ke program kita Program Tanya Syekh Serial Ramadan Yang akan disampaikan oleh Syekh Salih Al-Fawzan Hafizahullahu ta'ala kita akan terlebih dahulu mendengarkan video singkat dari beliau kemudian nanti kita jelaskan dan kita terjemahkan nah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu wasallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in kana an sallallahu alaihi wasallam qad hubiba ilayhi alkhala في أم في مبدأ أمره قبل النبوة وهذا ما يسمونه بالإرهاص الإرهاص للنبوة فقد كان صلى الله عليه وسلم يأتي إلى زوجه خديجة فتعطيه ما يقتات به لمدة طويلة فيذهب إلى غار حراء في رأس جبل النور فيجلس فيه تعبد فيه ويذكر ربه وهذا الغار في رأس الجبل وهو متجه إلى الكعبة فالذي يكون فيه يرى الكعبة المشرفة فكان صلى الله عليه وسلم يجلس فيه ويخلو بربه الأيام ذات العدد وكانت زوجته خديجة رضي الله عنها تعد له ما يحتاج إليه فيذهب به معه فبينما هو كذلك إذ جاءه جبريل عليه السلام وهو في الغار، جاءه جبريل وهو في هذا الغار غار حراء، فضمه وقال اقرأ قال لست بقارئ يعني لا أحسن القراءة، فضمه الثانية قال له اقرأ حتى بلغ منه الجهد قال لست بقارئ ثم ضمه الثالثة فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم Sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kita telah menyaksikan video singkat yang disampaikan oleh Syekh Salih Al-Fauzan hafizahullahu taala beliau tadi menjelaskan ya kisah singkat diturunkannya wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau ya berumur sudah memiliki umur yang matang maksudnya umur 40 tahun ya dan sebelum itu beliau mendapatkannya banyak ujian-ujian ketika dia mau mengikuti perayaan-perayaan orang-orang musyrikin langsung Allah pingsankan dia ya seperti acara-acara musik dan sebagainya Allah pingsankan maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun sulit dia ingin berkumpul-kumpul dengan orang-orang seperti itu Kemudian beliau juga diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dirinya itu cinta menyendiri ya. Makanya beliau menyendiri di gua Hira ya yang ada dalam pegunungan Jabal Nur ya kita ketahui. Dan gua Hira ini adalah gua yang langsung menghadap ke Ka'bah. dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertahannus atau menyendiri di gua itu untuk fokus beribadah ya eh, kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan istri beliau Khadijah umul mukminin eh, radhiyallahu anha menyiapkan seluruh eh, perbekalan yang dibutuhkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti makanan ataupun yang lain ya. Kemudian singkat cerita ya malaikat Jibril mendatangi beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Gua Hira. Kemudian malaikat Jibril pun meng, memeluknya ya, dommahu, memeluknya. Kemudian beliau mengatakan Iqra, bacalah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ma ana biqari, saya tidak bisa membaca karena memang Rasulullah shallallahu alaihi wasallam tidak bisa membaca dan menulis dan orang-orang Arab saat itu biasa tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis karena yang mereka pentingkan saat itu adalah mudah menghafal ya. Makanya kita ketahui di di sekeliling Rasulullah SAW wasallam yang hidup di kota Mekah itu banyak orang yang tidak bisa menulis dan membaca. Namun Uh, ...mereka itu mudah sekali untuk menghafal. Maka uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi mengatakan ma biqari, saya tidak bisa membaca. Maka malaikat Jibril pun memeluknya yang kedua kali, iqra. Bacalah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ma ana biqari. Aulastu biqari? Ya. Saya tidak bisa membaca. Kemudian uh, Jibril

alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam maka inilah ayat yang pertama kali turun kepada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam dari sini bisa kita ketahui ya bahwasanya agama kita ini agama Islam agama yang sangat cinta kepada ilmu pengetahuan karena ayat yang pertama adalah iqra membaca ya bacalah seperti itu maka ketika seperti itu Uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggigil ya, uh, ketakutan dan kisah ini ya dituliskan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim dalam hadis hadis yang panjang ya. Uh, ketika dalam keadaan seperti itu uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali ke rumahnya dalam keadaan uh, menggigil ketakutan ya maka beliau katakan kepada isterinya zammiluni zammiluni akan selimutilah aku akan selimutilah aku maka uh, Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam menyampaikan kabar ini kepada isterinya Khadijah ya isterinya Khadijah dan Rasulullah ketakutan dan beliau mengatakan laqad khasitu ala nafsi saya khawatir terhadap diriku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqadat lahu uh, ya maka uh, ummul mu'minin khadijah radhiyallahu anha mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalla wallahi ma yukhzika Allah abadan tidak sekali-kali demi Allah Allah subhanahu wa taala tidak akan menghinakanmu kenapa innaka latasilur rahim karena engkau menyambung tali silaturahim Engkau menyambung hubungan kepada siapa saja. Kemudian watas dokul hadis dan engkau berkata jujur, tidak pernah berdusta. Kita ketahui ya, Nabi Muhammad saw mendapatkan gelar al amin, orang yang terpercaya. Tidak mungkin seorang itu terpercaya jika dia banyak dustanya, banyak bohongnya, watah milukal ya dan membawa beban orang lain ya. Akhirnya senang membantu orang lain wa taksibul ma'dum dan membantu orang-orang yang tidak memiliki ya, tidak memiliki wa tuqrid dhaif wa taqrid dhaif ya dan memuliakan tamu wa tu'inu ala nawaibi al-haq ya dan juga Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam senantiasa melakukan kebaikan-kebaikan uh, dan juga Uh, menguatkan kebenaran-kebenaran uh, orang lain. Nah. فذهب بها صلى الله عليه وسلم الى زوجه خديجه يرتجف من الخوف واخبرها بما حصل له فقالت له كلا والله لا يخزيك الله انك لتصل الرحم وتحمل الكل وتعين على نوائب الدهر استدلت رضي الله عنها بخصاله الطيبة على أن الله لا يضيعه وأنه سيحفظه ثم ذهبت به إلى ابن عمها وكان متحنثا على دين إبراهيم وقد قرأ الكتب تعلم منها أخبره بما حصل له فقال له هذا هو الناموس الذي كان ينزل على موسى الذي ينزل على موسى يعني جبريل عليه السلام وطمأنه وقال ليتني ليتني فيها الجذع اخب واضع اخب فيها واضع ثم قال ليتني احضر اذا اخرجك قومك من من بلدك قال او مخرجيهم قال نعم ما جاء احد بمثل ما جئت به الا اخرج ولئن ادركني ذلك لانصرنك نصرا مؤزرا فطمأنه طمأن الرسول صلى الله عليه وسلم Hatta ذهب عنه الروع الذي حصل له والله تعالى sallallahu صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صحابات keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tadi telah jelaskan ya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi istrinya dan istrinya itu membuat Rasulullah lebih tenang karena istrinya mengatakan hal-hal yang memotivasi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk bangkit ya. Ketika setelah itu ya Khadijah berangkat bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada Waraqah bin Naufal bin Asad ya. Waraqah bin Naufal bin Asad ini adalah anak paman Ummul Mukminin Khadijah. Anak saudara bapaknya berarti anak paman ya wa kana amran tanassar fil jahiliyah ya wa kana imran ya tanassar fi al jahiliyah dan waraqah bin nawfal ini adalah seorang yang beragama nasrani pada masa jahiliyah dan beliau menulis uh, kitab bahasa arab ya bahkan yaktub bil arabiyah min al injil masha Allah an yaktub dia juga menulis injil itu dengan berbahasa arab wa kana sayyahan kabiran dan beliau adalah seorang yang sudah sangat tua ya seorang yang sangat tua dan juga buta maka umil mukminin khadijah mengatakan kepada beliau ya karena rawq bin nawfal adalah sebagai Ulama Nasrani saat itu, pendeta Nasrani saat itu, dia mengatakan, "Aibna Ai am, wahai anak pamanku, Isma' bin Ibni Akhik, dengarkanlah dari uh, anak uh, saudaramu." Maka Waraqah bin Naufal pun mengatakan, "Ibni akhi, madha tara?" Wahai anak saudaraku, apa yang engkau lihat? maksudnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengabarkan ya bahwasanya beliau e, melihat dan menceritakan apa kejadian di Gua Hira tadi. Maka Waraqah bin Nawfal mengatakan hadan namus. Ini adalah namus maksudnya Jibril ya yang Allah turunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. Kemudian beliau mengatakan ya laitani fiha jaza'an alangkah indahnya ya jika pada saat nanti engkau diutus saya memiliki uh, kekuatan ya memiliki kekuatan aku nuhayyan hina yukhrijuka qomuk uh, saya masih hidup maksudnya ketika engkau dikeluarkan oleh kaummu maka beliau sampaikan ya waraq bin nafal. alangkah baiknya nanti ketika engkau sudah diutus menjadi rasul saya bisa menolongmu, memiliki kekuatan untuk menolongmu dan saya masih hidup ketika engkau diusir, dikeluarkan dari kampungmu ini, kata Waraqah bin Naufal. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mengatakan, "Awa mukhrijihum?" Apakah mereka akan mengeluarkanku? Rasulullah heran, kenapa mereka mengeluarkanku? Bukankah mereka maksudnya orang-orang Arab itu tahu Rasulullah adalah orang yang amanah, bahkan barang-barang uh, mereka, barang-barang perniagaan ataupun yang lain, mereka serahkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk dijaga. Bagaimana mungkin mereka uh, mengusir ya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari negeri Makkah? Maka Waraqah bin Nawfal mengatakan, Naam iya mereka akan mengeluarkanmu. Lam ya'ti rajulun qattun ma ji'ta bihi illa Tidak ada seorang pun yang mendapat risalah sepertimu kecuali dia akan di uh, dimusuhi ya. Dia akan dimusuhi. Dan di antara permusuhan itu adalah dikeluarkan dari dari uh, kampung ataupun dari negerinya tempat dia hidup, tempat dia uh, dari kecil seperti itu. Maka uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Memang eh, dari awal sudah mendapat wejangan dari Waraqah bin Nawfal dan dia tahu dia akan di dikeluarkan dari negeri Makkah. Maka ketika Rasulullah SAW alaihi wasallam dan para sahabat mendapatkan ujian dan juga cobaan berupa siksaan ya, berupa hukuman dari orang-orang eh, Arab eh, Quraisy yang masih musyrik saat itu, maka mereka berusaha bersabar karena memang uh, sudah mendapatkan uh, wejangan ataupun uh, nasihat dari Waraqah bin Naufal ini dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam uh, juga tahu ya uh, yang datang kepada beliau itu adalah malaikat uh, Jibril yang menyampaikan kepada beliau wahyu namun uh, belum ada perintah belum ada perintah bagi Rasulullah untuk menyampaikan Uh, wahyu ini kepada orang-orang uh, lain sampai nanti turun ayat setelahnya Rasulullah diperintahkan untuk mendakwahi uh, kaumnya, mendakwahi uh, kerabatnya dan juga mendakwahi secara terang-terangan kepada uh, kaum muslimin. Dan uh, kisah ya, kisah turunnya wahyu ini adalah kisah yang uh, sangat agung ya. Uh, kisah yang uh, memberikan kita pelajaran bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah menjaga beliau dan di antara penjagaan Allah terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah jauhkan Rasulullah dari sifat-sifat uh, buruk seperti mendengarkan musik ya dan juga uh, perzinahan berkumpul dengan orang-orang yang melakukan keburukan itu semua Allah jauhkan sebagaimana kita katakan tadi pernah orang-orang uh, mengabarkan kepada Rasulullah sebelum beliau menjadi uh, Rasul ya mengabarkan bahwasanya kawan-kawannya ini maksudnya melihat acara-acara orang-orang Quraisy saat itu yang mana acara mereka itu ada berupa musik banyak wanita-wanita dan sebagainya maka Rasulullah pun ingin melihat bagaimana acara itu bukan ingin bagaimana bermaksiat bukan dia hanya mengetahui bagaimana sih acara orang-orang Quraisy terdahulu seperti itu. Maka Rasulullah pun ingin berkeinginan ya melihat kemudian Allah subhanahu wa taala pingsankan dia Allah pingsankan Allah jaga dan juga sebagaimana kita ketahui penjagaan Allah kepada Rasulullah bukan hanya ketika beliau masih uh, dewasa ya ketika kecil kita lihat beliau berumur empat tahun datang Jibril membelah dadanya semua dibersihkan ya dibersihkan dengan uh, air yang berkah. Sehingga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam betul-betul uh, terjaga dan uh, di akhir uh, sebelum beliau diutus menjadi Rasul, dia suka bertahan nus menyendiri di di gua untuk menjauhkan dirinya dari kerama keramayan karena uh, dekat dengan keramaian akan uh, banyak ya menimbulkan keburukan keburukan uh, kemaksiatan kemaksiatan sebagaimana yang beliau uh, ketahui di di kota Makkah. Nah, sahabat keluarga Muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita telah menjelaskan tadi eh, tentang proses turunnya wahyu kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang kita sampaikan tadi mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua dan bisa kita amalkan. Aku lu wa astagfirullahi walakum. Wa ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته